สวัสดีนะคะน้องๆทุกคนครูดาวนะคะวันนี้ครูดาวจะมาแบ่งปันวิธีการฝึกภาษาอังกฤษด้วยตัวเองนะคะง่ายๆนะคะวันนี้เราจะมาฝึกออกเสียงตัว B นะคะ Hi everyone, I'm Dao. Today I have to share how to practice English language by yourself. Today we have start from B.Repeat after me. B, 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 B. Born, born, boy, boy. Baby, baby. For example.I am baby. I am baby. I play ball. I play ball. I am boy. I am boy. English is funny. You will love it. Thank you. Bye bye.